Nihin ni tiang caan rem caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian min thang ṭha ko seh. Amen. Hmunkhat te ah hoi hlan te ah thlacam ṭinak te kan van ngei ta hna lai. A kan dawtu kan Pathian kan nunnak hi kanmah nih zeihmanh tawl kan rel khawhmi nawl kan ngeih khawhmi a si lo i nangmah nih nihin ni tiang kan nunnak ah lam na kan hruai tikah hin na bia le na hla ah thuk deuh kau deuh in nung hna sehlaw vawlei ah hin zungzal nunnak le khamhnak nih a rak phorhmi thei ṭha vialte tingco ve hna seh tiin caan ṭha na kan zuah bantukin nihin ni zongah Bawipa na bia le na hla in caan kan hmannak ah atu thawngṭha chimnak lei tiang zong na kut neh lam na kan hruainak na kan dawtnak a thar in kan hmuh ṭhan cah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat ko. Minung sawsawh kan si, na bia le na hla a thuk a san ning a kauh ning in a chim a rel khomi a phuang khomi kan si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan hngalh in siseh, kan hngalh lo in siseh, kan nunnak ah na bia a phuang i kar a kan hlanpitu, a kan sertu taktak cu nangmah na si bantuk nihin ni zongah Bawipa na bia le na hlak ah khat ka hni te zong hi kan nih nunnak caah sunparnak nangmah an pe khotu kan si ve nak hnga pumpak cio kan nunnak ca thar in thluak kan chuahpiak law chimtu ngaitu vialte karlak ah nangmah nih Thiang Thlarau in lam kan hruai in thazaang a kan petu taktak cu nang tu rong si hram ko sawh tiah khamhtu Jesuh min in lunglawm in na sinah thla kan cam nungmi kan Pathian. Amen. Atu nai te zongah khan tlamtling tein thawng cu an van thanh dih cang i vawlei a si bantukin thil a phunphun ha kan tong hna. Chiatnak zong thil tampi um, ṭhatnak zong tampi um, harnak zong tampi um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ni ni tiang kan nunnak te thluah kan chuah i nizan hrawnghrang hoi hna cu atu lio te hin nizan khan cun ruak khat an vun vui i Dallas zong ah khin ruak hnih Khrihfabu bu khat bak ah ruak hnih an i tong. Cun mah cu lio ve ahcun Memphis atu James te chung an rak umnak khua khan sushi a tuahmi kha a nupi le fale cu Kansas City ah khan an um i lam a phiatnak ah khan motor nih an pah a thi hei ti bantuk. Laimi kaa khat kaa khat tete straight dang tete ruak ti bantuk zong hi tampi lungretheihnak le ngaihchiatnak thil tampi um, kan i hngalh khawh lomi zong hi thil tampi a um. Kan nunnak ah hin thlacam dai thlang ngam ding kan si lo, Bawipa he ti aa hlat ngam ding kan si lo timi cu nifatin te kan hmuhmi thil nih hin a kan hmuhsak zungzal ko. I mah he ti aa pehtlai cun siaṭuan nupi halnak te zong ah khin ka van i tel ve. Zoom kha van si tikah khan zeidah thazaang ka van lak ngaimi si tiah cun anmah kha Pathian thei ngaimi khi Pathian aa bochanmi chungkhar khar kha an si tikah khan an biachim an holh rel tete an kan lehmi bia bantuk kha duh a nung ngai te. Ka hei chim duhmi cu zeidah si tiah cun Khrihfa kan sinak he biakinn chung lawngah si loin khoika paoh kan ṭhutdir kan cawl kan canghnak kan biachim kan kamkau kan thinlung put nih khin a langhter ahcun tunakin a nuam deuhmi, midang a damter deuhmi, hna a ngamter deuhmi a um lo ti kha ka hei ruat i mah te kha cu ka hmuh tharmi si caah khan ka hei chim bia kha a si. Innchungkhar kha zongah kei cu ka van nolh rih ko lai i chungkhar pumhnak nih a chuahpimi hlawknak ti kha ni nai hin ka vun i thawh ṭhan a tlangpi kha ka van i thawh ṭhan tikah khin mah cu chungkhar pumhnak le thlacamnak le Bawipa he ti i pehtlaihnak kan ngeihmi nih khin hlawknak he nangmah na nun le keimah ka nun ah a kan pek lawng si loin nangmah he ti aa pehtlaimi vialte dihlak cungah khan hlawknak kha a tlung chih. E cucu vawlei cungah hin cu nakin a rak ṭha deuhmi thil um maw ti he ka ruat i khua ka ruah lengmang ah hin Khrihfa kan rak sinak i a ṭha deuhmi bak he cu um lo. Pathian kan rak zumhnak i a ṭha deuhmi bak he cu um lo. Amah belte a par tein kan van ṭawh ṭhan ko a si ah khan cun kan hnulei zong ah khan zan zong ah khan ka von chim cang i zan zong ah khan minung tampi nih cun nan rak theih cang ko i kan biakṭheng kha kan pu kan pa hna khi vawlei hramthawk in Pathian he ti aa pehtlaimi hna nih an biakṭheng kha innchungkhar khar ah ṭha tein an rak tuam muai kan ti lai cu. Neh le nang te kha an rak ngeih tikah khin Bawipa sinah khin hlawknak khi an i hmuh. Asinatein mah khakha innchungkhar khar i an biakṭheng te kha zei ah an rak rel lo si ahcun a nupi nih aa rak i phorhmi zumlotu pawl nih an rak i phorhmi biakṭheng te hna tu kha biatak deuh in an van dirpi tikah cun Israel ram zong ah khin chaklei thlanglei ti zong in an i ṭhen hnawh phah. Mah lawng hmanh si loin minung tampi nunnak a liam hnawh phah. An ram tiang in a rawk a rawk hnawh phah. Mah cucun khi hlunghlai ngai le nuam ngaingai in an rak khuasaknak an hmun le an hma tiang khin a lungrual pipi lawng tang tiang in a ṭhing a rawk. An minung an rawk, an zumhnak a rawk, cun an tuahsernak a rawk, an minung an rawk, an khua a rawk, an pawng le an kam vialte khin a rawk dih. I cucaah cun aa thawknak cu ka dangpi khin khi biakinn pi khi a va rawk hmasa te ti tu kha si lo, innchungkhar khar in nupi nih aa rak i putmi a biakṭheng hman lomi te khan a hei thawk ko cu van ruah ahcun a hme tukmi a lo, zei rel lo awk tlak te khin aa tuah. Asinain a donghnak ahcun kha bantuk vialte kha a hung chuak i ṭih a nun tuknak te hna zong kha Bible ca zong ah nan hmuh ciomi a si. A thar khin mah ca zong nih cun a van kan hmuhsak ṭhanmi khi a si. Hebrew a ngan 10 kha kan van zoh ta. Hebrew a ngan 10 chung khan kan van zoh ta hmasa hna lai i mah hi ka zawn ah hin a sau ngai, a sau ning dihlak hin cun kan rel dih men lai lo natein zeimawzat te kha Hebrew a ngan 10 dal caang 19 te khan kan van zoh lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Jesuh thihnak thawngin hmunthiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i ramthar nunnak lam kha a kan hun piak. Puanzar cu a pum kha a si, cu hlei ah Pathian inn a zohkhenhtu tlangbawi ngan kha kan ngei fawn. Cucaah cun lungthin takte le zumhnak fekte he Pathian cu naih u sih. Sualnak aa phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha thiang tein i thianh u sih law amah cu naih u sih. Bia a kan kamhtu Pathian cu zumhtlak a si bantukin kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih peng ko u sih. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah u sih. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih, a ti. Cun James a ngan 4 a hme 8 e chung te zongah khin kan vun hmuh rihmi cu Bawipa cu naih u law an naih ve hna lai ti kha kan vun hmuh ṭhiamṭhiam. Ema hi kong ah hin aa thawknak cu ahodah a si ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih nunnak a kan peknak le thleidannak puanzar vialte a kan thlehpiak dihnak le khi tlangbawi ngan kan ngei a ti tikah hin tlangbawi vialte lakah cungnung bik tlangbawi, tlangbawi vialte a uktu tlangbawi tiah kan ti lai cu mah khakha kan ngeihnak kong khan aa von i thawkmi a si i amah nih cun kan ca hin zeizong vialte za lakin voikhat ah hin a tuah dih cang. Khamhnak a si zongah vawlei hramthawk in khi hmailei kan von hrin te hna hnga ding tiang mi kum ha kum zeizat chung Bawipa nih a peh te lai cu hohmanh nih kan hngal lo. Kan chan chung zongah Jesuh Khrih a ra kho men ko, thaizing zongah a si kho men ko e. Keimah zong nih hin atu ah hin ka dam lo ngai e, thih bawh bantuk pi khin ka um e. Vei nizan Reverend Khen Sang nih thawngṭha a chim lio ah atu ah hin cancer a ngei ciami ca lawng an si lo, kan pum chung cancer um ciami zong kan um ko lai cu kan i hngalh lo ti um keimah zong ka hei sa fe kho ko hei ti bantuk zong khin ka thinlung chung khin ka ruat e. Ka minung sinak hin cun thih bawh khe ka va sa ko na tein zeidah a si kho tiah cun keimah nih hin atu ka ke zong in lam ka kal khawh lio le cun ka kut zong in cencak te kaa chuan khawh lio zong ah khin Jesuh Khrih cu a ra kho ko. Cu caan ah cun a ummi kan si. Asinate hin minung he kan lung a khawn ning bak ah cun ka khuaruahhar tuk. Tuzing hi thla ka cam i thla ka cam dih hrawnghrang ah khin ka thinlung chung a hung chuak ngaimi cu zeidah a si ti ahcun vawlei ah hin Bawipa nih van le vawlei a ser te hna khuaruahhar tuk awk si lo ka ti. Zeicah keimah nih cun tapi ko vawlei hmanh kha ka ser kho lai lo cu. Naten Bawipa ca cun a har tukmi zeihmanh um lo a tuah khawh dih ding sa ko ka ti. Minung a kan ser minak a kan ser mi mirang a kan ser toi a kan ser mi sang a kan ser hme a kan ser ngan a kan ser e Bawipa ca hin zeihmanh a har tukmi um lo caan ka khuaruah kha a har tuk lo. Zeicah tiah cun amah Pathian sining kha a si ko nain ka khuaruah a har tuk ka timi cu ka khuaruah a har tuk ka timi cu zeidah a si tiah cun Bawipa nih hin a sermi thil vialte zong a kan hmuhsak dih kanmah a kan ser zong a kan chimh hngalh zong kan hngalh fawn ko. Cun i biatak u ti zong kha a kan chimh atu zong hin na u ti a kan chimh Bawipa kan tlangbawi bak nih a kan dir hnawhchanmi kha si ko. Amah dawtnak chungah khan thuk le kar kau chin lengmang in kar hlan ding kha a kan chimh lengmang ko e. Naih ding zong kha a kan chimh lengmang ko natein a hnial in kan i hnial lo. Mino pawl nih atu hin pawl van in hal ning a hnial in kan i hnial lo ti cu hnial cu zeidah a si ti van hal ning la a hngal men lai lo. Zeicah tiah cun upa holh satar holh si cah khan mu mino holh si lo cah khan a hnial in kan i hnial lo timi cu a cawl bakin kan cawl lo a ka ṭhial lai hen ta a si khe hen ta timi thinlung kan ngeih lomi khi amak tuk ka ti khuaruahhar bak si lo mei aw. Kan hna le chet fawn lo cu ei kan mit le au ko fawn. Bawipa nih a tuahmi thil le kan hmuh ko fawn. Duh paoh in khua sami nunning le kan hmuh ko fawn. US ah cun atu ah hin vei belte nih an hmuh tuk rih hna lai lo. Thangthang pi le pu nih hin a ruang cu annih cu ṭhal ling kha an phan deuh rih lo e ti lam kam ah zeitindah minung khua an sak an thilri le an hnawm hne he tiah a timi kha inn ngei loin a vakmi pawl kha an hmu rih hna lai lo. Kannih nih cun mah kha zong kha kan hmuh ko hna cu zei ruang ah dah mah khan an um ti zong a ruang kan theih cu aw. Pathian le ṭihzah um ti lo, nu le pa bia le rak ngaih um ti lo. Duh paoh in khua an sak ve tikah cun duh paoh in khua saknak ka hmun khi ning la cang tein khua sak ti lo nak ka hmun kha an phan ko. Mah kha zong ka kan hmuh ko. A taktak ah cun a kan chimtu ding lawng te kha an si ko na tein kan i theihter lo. Cun si lo le kan theih ko zong ah khin zei nih khin dah a kan donh lo mei u thei kho lo bantuk ah mah thatham he cu kan phak le cangka tein kan hmuh zungzal ko hna cu anmah um tein an hei um ve zungzal ko an hei ei ve zungzal ko tiah khin kan ruah men lai. Natein ca pakhat te ka relmi cu mi thawngṭha chimnak ah maw si maw ca ah maw ka rel maw note te ka rak ṭialmi chungah khin ka zoh i sualnak timi he a chiakha tukmi a si. Mi thah hmang zong a si tikah khin nangmah nih na thah lo ahcun amah nih an thah te lai a ti. Kan ral cu kanmah nih kan thah hmasat hna lo cun an kan thah ko lai cu ral kan si cang hnawh cun mu. Mah cu sualnak cu zeidah a si tiah cun kan ral bak khi si ko. Mah kha kan ral kha zeiti te khin dek kan thlarau a si pek ah cun kan taksa a si pek ah a kan thah lai ti kan hngal ko na tein zei a kan rel lo a si ahcun a ṭhang a ṭhang lai e a ṭhawng a ṭhawng lai e a hung ṭhawn tikah cun a kan ṭem dih cang lai e a cawl in kan cawl kho ti lai lo a thap thap in zeihmanh nih chah khawh lomi Pathian bia dah lo zeidang in chah khawh ti lomi hluah zong nih thir ahnak zong nih zeihmanh nih a chah khawh ti lomi ṭhawnnak khin a kan ṭem chih a kan ngerh chih lai a dong te ko kan ke hrawnghrang ah hin cun foi tuk a poi tuk rih lo ti a cheukhat cu kan ke khin thirhri kan ngerh hna seh la tlawmpal te kal khawh rih si. Asinain a poi rih lo kan khuk a phak zong ah khin a poi tuk rih lo kan paw a phak zong ah a poi tuk rih lo kan thin hrawng a hong phak zong ah hin a har ca har cang ko na te khin kan nung hniar hniar rih kan ti lai. Asinain kan hrum hrawng a hon phak ahcun kan thawchuahnak he khan aa rial cang cah khan a zeitin hmanh khin kan luatnak lam kha um ti lo. Emah cu caah cun nangmah nih na thah khawhnak hnga ding le keimah nih ka thah khawhnak hnga ding ah khin lam dang kha va um lo e. Bawipa bia lawng lawng khi a si ko. Minung kan luatnak taktak ah hin cun khuaruahhar a sinak cu zei ruangah dah Mirang ram ah hin an phaisa a rel zia hmanh kan thiam lomi hna minung tampi hna he an phaisa nih a khamh khawh hna lo le harnak an ton le an thinlung a bat tuk le anmah te lawng zong an ngam khawh lo le phaisa tam tuk an ngeih ko bu an um a har tuk ning le ei awk le inn ṭha ṭha chungah an mithmai a panh khawh lo van ti ahcun Pathian bian an nun a ro ve cio a si ahcun ṭeh inn chung zongah zeitluk biakinn ṭha chung a si zongah biakinn ahcun kan ra men ko lai na tein nihin ah kan van relmi hi a ruang tampi um ko na tein ka zeidang kha zaang ka van duh lai cah khan kan hnulei zarh bantuk khan sau tuk kan hren sual hna hnga cah khan mah hi hin thil ṭha tuah le pum le khawmh te hna bantuk a kan fialmi nuncan ziaza ṭhan nun a kan fialmi te hna Pathian bian thazaang lak i thlacam le Bible rel le amah Pathian thangṭhatnak hla te hna sak a kan fialmi te hna khi ka rel fatin te cun mi nih thawngṭha an kan chimh fatin te zeidah ka mitthlam ah cuang tiah cun biakinn khi si cu. Nang zeidak a cuang mah hin a rel ah hin mah hin a theih zong ah hin zei khi dak a pakhatnak ah na mitthlam ah cuang cu ka hngal ve lo nain kei cu biakinn bak ka mitthlam ah cuang. Asinatein atutan ka rel he cu biakinn kha kan mitthlam cuan ding kha ka palh dih theng lai lo, na palh ve lai lo. Keimah bantukin biakinn lawnglawng a mitthlam ah a cuantertu na si ahcun inn ah khan ka tlolh ve bantuk khan inn ah na tlolh sual lai ti kha ka phang tuk. Kei cu Khrihfabu nih nan hei ka dawt i biak khi biakinn ka phak lo zongah khan inn khin duh tawk tein thlacamnak caan ka ngei, Pathian thangṭhatnak caan ka ngei. Asinain zapi kan dihlak caan ka vun chim a si ahcun keimah bantukin caan nan ngei men lai lo. Ka ti tikah nang cu caan pei na ngeih cu tiah nan ti hnga. Kan ti tawn zungzalmi cu atu mah hi ka zawn i pumh le khawmh timi he kanmah inn bakin kanmah chungkhar bakin pakhat te lawng khuasa kan si zongah nangmah pumpak tein Pathian he ti pehtlaih khawh le thlacam khawh le Pathian thangṭhatnak tuah khawh na si. Kei he lai Khrihfa hlabu sak khe ka rak duh ngai tawn e khi Pathian ka thangṭhat bik ti zong khe a hlan ahcun praise and worship ti bantuk pawl cu kan nih chan ahcun kan ngei lo cu mu. Naten worship ti ahcun Pathian biak ti ah khin kan hei ti ko asinaten hlabu sak khe ka di a riam ngai ti ah khin keimah te sak khe ka hmang tawn e. Kan siapa nih India ram i Bible sian kan kai lio ah hlabu ka sak te kha a rak theih tawn rua kei kha hoi he tiah kaa tuai lo ka ihnak ah khan ningṭi a hmang deuh mi nih khin cun kan i tuai lai an te ko na ten kei kha hoi nak in cazoh kha a hlei bak in zoh hau mi ka rak si tikah khan vei dang cio kan um ahcun duh le zan khuadoi zong mei van khawh se hoi he tiah cun pahra hnu khin ana se lai ka ti ka rak duh lo keimah te lawng minung nu cu kan tlawm te tikah khan kan room kha hngalh dih. Mah cucu hla te he ka rak sa tawn e keimah lung siremnak vei keimah nuamhnak te khin kan ti lai maw. Mah cucu devotion ah khin a rak kan vice president kan vice principal kha a si. Vei nu pawl an umnak a sawng ah hin mah pumpak tein vei Pathian thangṭhatnak aw ka theih tawn e mah cucu kaa lawm taktak pa pawl tah nan nih a sawng ah mah bantuk aw nan thei bal maw tiah khin a rak ti. Mah kha kha ka si lo ning pi khan hon chim tikah khin thazaang ka rak la ngai. Ka hei chim duhmi cu mah khe khe nangmah pakhat te lawng hlan ka chim duhmi cu nangmah pakhat te lawng Pathian thangṭhatnak hla na sak zongah khin na di a riam tuk ve khomi kha si ko. Chungkhar ti kan vun ti zongah khin a ziah keimah cu pakhat lawng pei ka si cu ti khawh si. Pahnih te zong kha a si kho ṭhiamṭhiam ko cu cu oi tam tuk ka chim e kan chim tawnmi si cah khan kan rih ti lai lo e. Mah hi ka zawn ah hin pakhat le pakhat hmunkhat i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang usih. I forhnak ding he biakinn chung lawng kan hngah a si ahcun zarhkhat chung lawnglawng in nangmah zong nih mi oikhat na forh hna, keimah zong nih mi oikhat lawng ka forh hna. A si ah khin cun a tlawm tukmi kha si. E mah kha kha zeitindah kannih cu nanmah bantuk cun kan cawng ve lo innchung tang zong zeitindah caan kan hman khawh lai tiah nan ti lai mah ti khan a rak si hlei lo a toi zong in ka chim te lai na tein na innchung khor khar ko cu pei cawnnak ṭha bik si cu Mirang holh in amin ka amin ka philh cang i sermon sermon vei mi hmai e dir mi zoh pah hei ti bantuk te hna bantuk rak cawn cun zeitindah nan sermon lai ti mi subject te cawn zong khi a um asinatein mah kha kha zeidah si ti ahcun kan dongh lai kum lawng lawng ah khin voikhat te tuah a si. Voikhat te kha a tlawm bik in zarh khat hrawnghrang khi caan lak in kan i tim ve. Natein innchungkhar khar an na tuah a si ahcun mah kha kha Bible sianginn i an kan thi a hmak zong pek a simi nak nak khan a rak ṭha deuhmi cu na innchungkhar khar kha Pathian he tiah naa pehtlaihnak le Pathian bia na chimnak le chairman na ṭuannak le solo na saknak le thla na camnak practice na tuahnak na cawnnak hmun ah khan mitling ah an chuah khotu hmun a si ti kha na innchungkhar kha cu dawtnak in Pathian bia nan i hrawm khawhnak cun nan i sernak vialte kha tlam a tlin khunnak hmun a si timi kha nihin ni ah hin hi Bible nih hin biakinn kan phak hlan le kan dihlak te hmunkhat kan i hrawmmi biakṭheng kan phak hlan ah khan mah pumpak biakṭheng hmun hrimhrim ah khan Bawipa nih khakha thlua a kan chuah timi kha keimah zong he ka nunnak ah kehkuainak in fahnak bantuk a ka fahnak bantuk ka in hnuah ka ton hnuah tiah ka ti lai cu chungkhar in ka ton hnuah fahnak bantuk ka in hnu ah khin ka piang. Mah cu bantuk fahnak thinlung kehnak kan phak hlan ah khin kan fianmi kha a rak hlawk deuhmi a rak miak deuhmi kha a rak si ti zong kha chim ka duh. Ema cucu hika hin naih u naih u tiah a ti lengmang tikah hin naih timi cu kan innchungkhar khar kha Pathian kan naihnak ah hin a rak ṭha bik hmun a si timi te kha mah hika zawn ah hin von chim ka duh i cun a taktak ah cun mah hihi innchungkhar kannih Laimi cu zeidah kan hman tiah cun mi hmai ah kan chuah cun solo zong khi von sa ning law ti ka aw kha vei tar lei ah cun kan no lio hmanh ah kan aw a lai pah tikah von sa ning law lai nawn ti khan von kal ning law ti cang khatnak le a nawlnak ah khin cun nan ka thiam khawh rih lai natein cang hnihnak hrawnghrang ka phak ah khin cun vei a hmur aa hup na ma cucun asilole ka aw thang sual lai ti ahcun zunzung hnak pungsan bantukin a chuaknak khan an um men lai i ka rak in zoh hna lai ah ma cucu tiah khin ka ti lai ka ning a zak pah men lai. Cun thawngṭha chim zong kha ei kan lung khan kan chim khawh lo cun ei mi nih khin mah cu hoi hna cu ti an kan ti sual lai ti kha kan thin a phang rih cu mu. Mah kha kha a rak si ti lo e. Innchungkhar khar ahcun ningzah awk zong a um lo. Mah cucun zeidah a rak ṭha bikmi a si ti ahcun na datsi bak pakhat hmanh dih lai lo, na case a dih lai lo, na motor mileage a dih lai lo, phaisa a dih lai lo. Biakinn na rak phaknak ding tiang caan vialte hmanh kha naa save kho rih lai. Innchung tang i Pathian thangṭhatnak le thazaang laknak in caan na hmanmi vialte kha khi zei kan ti lai, a man zong kha kanmah nih pek zong a hau lo. Amah belte a hau bakmi pakhat cu zeidah a si tiah cun caan hmaan tein, caan hmaan te ti ka ti tikah paruk thluangthluan tinak si lo maw, silo le pakua thluangthluan ti zong kha a si lo. Zan fatin te ti kha ka chim duhmi tlolh lo te tu in biakinn program a um lo a si ahcun, nanmah special program dang nan ngeih lo a si ahcun, nan dam ko a si ahcun, hmaan te tu khin zan fatin te kha cu Pathian thangṭhatnak tlolh lo te nan tuahmi tu kha a man a rak sung bikmi le kan ti khawh bik ding te khi a si ti zong kha van chim ka duh i mah cu caah cun hika zawn ah hin Enoch kong zong kha tlawmpal tein kan van zoh ta rih lai i Genesis a ngan panga 21 in khika lei kan hei zoh tikah cun Enoch kong he kan van hmuh ve. Enoch he kum 65 a si tiang ah hin a kong kha zeiti pipa in an langhter lo. An van langhtermi ahcun kum 65 in fa a ngei an ti. Mah cu fa a ngei hnu khan a hmailei lamthluan kha Bawipa he tiah pehtlaihnak a ngei a nun chung vialte Bawipa he tiah an kalṭi ti kha kan van hmuh. Kum 65 tiang kha Bawipa he ti an kalṭi maw an kalṭi lo maw a chan chung ti zong in a tinak a um nain Bible hrilhfiah hi ti bantuk le pakhat khat ca te an van ṭialmi ah khin cun ka uar ngaimi cu zeidah a si tiah cun fa a hrin hnu hin a fa caah zohchun awk tlak sining tiah a dirmi khi a hong dir khun hei ti deuh khin an van ṭialmi si. Mah nih cun keimah zong zeidah a van ka hmuhsak ve tiah cun aw kan pianthar hnu in Bawipa hi tiah kan i pehtlai tiah kan ti. Khamhmi kan si cang, khamhnak kan cohlang cang ti kan ti hnu khin kan rak i dan ding cu a rak si cang. Atu an fa ngei lomi ca zong Enoch cu fa pe ngeih cu tiah nan ti men lai maw? Methuselah ti maw fa a van ngeih hnu khan khi a thih tiang Bawipa nih a lak a um ti lo ti an ti tiang bak kha Bawipa he tiah pehtlaihnak a ngei e ti. Kannih cu tlawmpal Bawipa he tiah pehtlaihnak kan van ngei, kan lung a vong tho, mah cun ah tiah kan van ti. Asinatein innchungkhar kha zongah thla kan cam ti lo, Bible ca kan rel ti lo, kan hong dai thlang ciammam ko e. Zei kan ti lai, kum khat kum hnih ah khin cun kan kal tak ṭhan lengmang. Tikor kan i phiat e kan ti, cakuak kan i phiat e kan ti, kunpawng kan i phiat e kan ti, zu kan i phiat e kan ti, kem te hna kan i phiat e kan ti. Asinate cun a hun kan chilh ṭhan lengmang. Zei ruangah tiah cun Bawipa he tiah pei naihniam tein kan kar kan hlan lo cu. Laimi hrimhrim cu kan i phiat kan ti thla khat thla hnih hrawnghrang lawnglawng kha tam deuh cu a kan khanmi si tikah tikor kaa phiat timi kha ka sayate pahnih nih hin ka principal le ka siapa pakhat cu apartment kan um lio zongah US lawng an rak ka tlawng ta sia thong khan cin a kan thih tak cangmi he khan an rak rai vei kan cabuai cung te khin khuailuti khe takthu ah kan i chiahmi te kha um ti ko thol he ti a lo ngai cu mah kha kha vei an i ṭhutter an i veiter zeidah a si ti khan an ti ka theih tuk mah kha kha siapa mah kha kha cu vei tikor tikor cu si lo vei khuailuti thawl te sa ko takah kan i thuhmi sin ka zum lo cun nan hnim lai maw ka ti aw a ṭha tuk mah kha kha a cheu kha cu thla khat thla nih hnu khin an kir hnawh ṭhan lengmang ti khan an ti kei thla ka cammi he siapa hi ti kor ruangah hin cun thla khat thla nih ca bakin thla ka cam lo ka ti ka chan chung ca bakin ka cam ka ti kum khat ka um hnuah khua ka hong tlung an ka capo zeidah khoi zeitik tiang dah an khan lai an ti hawikom sawsawh nih khin mu ma cun kei he Pathian thawng in thla ka cammi he kum khat ca zong si lo dah kaw ka mailei kong cu chim awk ah ka hngal lo nain Bawipa nih a ka dirpi lai i ka chan chung ca bakin thla ka cam ka ti zeidang nana ka ti lo ti kor kong nana hin cun ka lung a fim hlan in hmawm hmanh ning law ka Bible zong he a ka toih dih ti kor nih Bible sianginn kainak notebook zong kum khatnak cu a chia dih ka zeihmanh he ti kor haw nam lo nak um lo asinain thla ka cammi he chikkhat ca lawng si lo ka ti. Aho cio paoh ni na hin Bawipa nih kan nih zong a kan auh le naih a kan ti tikah hin mah khikhi Pathian dawtnak kan van theih ka ti di tipil kan van in ka tipil kan in kum ca zong khi si lo kan pianthar in kum thum ca zong khi si lo Bible sianginn kan van lim dih tiang zong khi si lo fo ei kan tar tiang Pathian nih khuk khamu in a kan nunter si cun kan nun chung ca khi dau ko eno kha kum 300 le kum 60 le kum nga anung ati kum 60 in kum nga tang kha a kong kha kan hngal lo nain mah kha hnu kum 300 kha dah ko a let zeizat dah si 60 le kum nga cun kei cu kanan ka thiam lo van tuak manu a chan chung mah kha kha hlan ne a nunnak in a hnu tu Pathian he ti aa neih niamnak Pathian he ti kar an hlan ṭinak cu Pathian he ti an kal ṭi ti tikah khin ramlak ah an kal ṭi hnga silo le biakinn ah an kal ṭi hnga an kal ṭi timi he naihniam tein a thlacamnak a ziaza a Bible ca relnak Pathian a thangṭhatnak kha a si ko. Pathian bia zong a chim men lai naten a va chim lo hmanh a zei bik a tuah a ti lo naten nang Amah zong nangmah tawk le keimah tawk in a ummi te a simi kha hika zawn ah hin fiang tukin a kan hmuhsakmi a si. Cucu amah le a chungkhur kha ca zong ah khan a si. A miphun ca zong ah a si i Pathian mi le fa vialte kan ca zong ah atu hin kan pu kan pa tiah ti khawh a si cu mu. Zeicah tiah cun Hebrew 11 panga chung zong ah khan kan van hmuh mi cu Enoch nih thi loin Pathian sinah Enoch hi thi loin Pathian sinah a kaltertu cu zumhnak a si. Thi loin ti cu khi a ṭhara amah pumsa kha thi loin Pathian nih a lak a um ti lo ti an ti. Vawlei cung ah a nun lio a ziaza ning bantuk khan vancung khua tiang kha a hei pehnak te kha hi ka an kan hmuh i cucu zumhnak a si. Nangmah zong cu kha na zumhnak naa sehchihmi naa tinhmi te nih khan kar an hlan ti ko lai ka ti tawn lengmang. Dam le dam lo tu cu phundang si cu mu kan taksa he kan dam a si ahcun vei zingka khi Bawipa nih hin camah cu ka duh Bawipa nih hin camah cu te ka von te kho hnga maw timi te thlacam nen mi te ka ngeih le vei ahcun mah pakhat ka von tuah khawh rih lo ahcun bena ngakchia khi au len hmanh hna sel um ta rih um ta rih mah ti bantuk ke sianginn kha caan hoi hna khin cun Van Tin Thawng nih kani kani ti lai a hong lai um ta rih um ta rih rak um rih hi ka manh rih lo ka ti mah kha kha kan i tinhmi nih khin zei khi dah biapi bik timi te kha a van kan hmuhsak. E ka hei chim duhmi cu mah ti te cun Bawipa nih hin a kan fialmi kan si ve. E Bawipa hin naih u tiah a ti mah hi naih he tiah aa pehtlaimi ah hin zeidah kan van hmuh khawh tiah cun Abraham zong kha Pathian a naihmi pa si. A kong kan chim ahcun a tam tuk lai. Jacob hi Pathian a naihmi pa a si. A dang zong tampi an um. Zeidah an co? Vawlei thluachuah zong an co, van thluachuah zong an co timi kha kan hmuh. Daniel hi oh mah hika zawn te hin tlawmpal te van chim tak ka duhmi cu Abraham le Jacob nih an hmuhmi thluachuahnak hi aa dang ve men ko lai. Anmah bantuk thengmang kha si loin Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak hi aa dang ve ko lai. Hnangamnak le lawmhnak le seremnak le mit au ṭhatnak le thinlung pianpainak le chim cawk lomi Bawipa nih thluachuah an pek ve khawhmi a si. Daniel kha Pathian a naihmi Pathian he ti a naihniam tein khua a sami a si. Thil tonmi tampi lakah ka van langhter duhmi cu Chindeih ka chungin Bawipa nih khan a chuah Chindeih ka chungah khan a luhter lo. Nangmah le keimah zong hi Bawipa kan ṭihzahnak nih le Bawipa he ti kan ni naihniamnak nih hin Chindeih kahnak hmanh in ṭih a nung deuhmi kan nunnak lamthluan ah sehrang bantuk, kauhrang bantuk hna a kan hnawhmi, lam a kan khammi, kan ṭhancho a kan dawnmi, innchungkhar khar ah dawtnak, khuakhan ṭi khawhnak, i theihthiamnak vialte a kan dawntu Chindeihnak hmanh in ṭih a nung deuhmi ral chung hin Bawipa nih luatnak a kan pe kho lo maw? Nihin ni tiang a kan kham ko lo maw? Hmailei zong ah a kan deuh lai maw? Hihi thil tampi um cu bantuk ṭhiamṭhiam in Moses zong hi ningcang tein harnak tam tuk a tong ko natein a lamthluan ah ning le cang tein a ṭha tukmi hruaitu philh awk ṭha lomi hruaitu khan Bawipa nih a chiah ve ko e. Thil hme te khin thil ngan te khin a kan chuahpiak khotu a si ko e. Vantin thawng he basic ka nawh tawn e mah ti mah ti si ahcun keimah rak ka chim. Sianginn ah mi nih bullying nin tuah sual maw, u le nih bullying nin tuah sual maw, na nu nih na nu le na pa nih nin tuah sual maw na ka chimh lai. Mah cucun thla ka cam lai. Mah cucun keimah nih ka tuah khawh lomi a si ahcun siatuan zong ka chimh lai si lo le atu kan cha chairman kha na hngal maw? Vei Deborah pa khi anih pa nih pa khi na hngal hna maw? Ka van ti aa ruat i mah cu leader maw an si tiah ka ti. Aw mah kha kha leader an si ka ti. Ka hei chim duhmi cu kanmah le kan si kan sinak tawk tete khin leader hruaitu tiah Bawipa nih a kan pekmi vialte zong hi chim cawk a si ve lo e kanmah le Moses bantuk bi khan cun zeitindah kan va si khawh hnga? Asinatein nihin ni tiangah Moses leadership style an ti. Kanmah belte nih in cun mi kan tlawm cah kan hmang bal lo maw? Khrihfabu chungah cun ka chuahpi tawn nain kan tlawm tuk cah khan vei a kuat tete a phuih tete kan i ṭhen lai, pangan maw pahran maw ti bantuk khi. Kannih cu kan dihlak te kha hoi group ah cun group khat tluk kan si tikah khin a va hau tuk theng lo e. Mah tiang khin nihin an vawlei cungpi nih an i cawnmi pa kha a si. Nangmah zong nangmah le na dirhmun in mi roling, Pathian cah mi roling kha na rak si kho ko. Cun David zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. Pathian nih hin a sual a ngaihthiam, mi ngan ah a ser ti cu ahohmanh nih nan hngalh dih, kan hngalh dih ko. Pathian ngaih, Pathian he tiah kan i naihniamnak ka hmun ahcun sual duhnak thinlung, kan sualnak ti bantuk vialte nih khan dah kaw hmunhma an lak khawh ti lo cu. A si lo maw? Vei ca pakhat ah ka rel bal e, Chindeih bawi pahnih khi vei lungkua pakhat chungah khin an umṭi kho lo an ti. An ṭhawn veve caah khan maw an i seh an ti thilak in. Mah kha kha si. Mah bantukin bawi pahnih khi nangmah le keimah kan nunnak lungkua chungah an umṭi kho lo. Bible ca chung zongah kan hmuh. Jesuh nih, Pathian nih hmunhma a lak a si ahcun Satan nih hmunhma ngei lai lo. Natein Satan nih hmunhma a lak sual a si ahcun Pathian nih hmunhma a ngei kho lai lo. Mah khakha a si. Kanmah kan nunnak ah hin cucu zeidah a si tiah cun sualnak le dinnak tiah kan ti hnga maw, ṭhatnak le ṭhatlonak an si. Ṭhatnak nih, dinnak nih, felnak nih, Pathian ṭihzahnak nih, Bible carelnak nih, thlacamnak nih chungkhar ah tla ṭhipṭhep tein kha dirhmun ah kan dir a si ah khan cun nu le va i siknak nih hmunhma a la kho lai lo. Atu he online chung zong ah khan ngaihchia ngai a simi cu inn lei phaisa kuatnak kong kha buai pah rua. E, mah bantuk te hna zong ah khin Satan nih hmunhma a la kho lai lo. Fale fale nunnak zong ah khan Satan nih hmunhma a la kho lai lo. I sik i huat minung cu kan nio a si caah khan, kan ngeih a si ve caah khan zawtnak fahnak le zeidang tu he kan chim kho lo. Natein zumhnak he ti aa pehtlaimi, thinlung he ti aa pehtlaimi, ziaza he ti aa pehtlaimi pawl vialte khan kan nunnak ah hin Bawipa nih kan innchungkhar khar ah hin hmunhma a lak a si ahcun a hmete hmanh kha a ngan ah kan ser ve khawh ko e. Sualnak, ṭhatlonak timi vialte cu anmah te khin hor zut bantuk te khin, tikhal zut bantuk te khan an zu lai i zei nih dah Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak nih khan hmunhma a lak lai ti te kha hika zawn ah hin a van kan chimhmi a si. Johan thawngṭha ngan 16 a me 13 chung zongah kan hmu rih i cucu thlarau nih hin, thlarau nih biatak biatak a langhter lai a ti. Khi thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak tik a si ahcun biatak kha a langhter lai ti. Cun Johan a ngan 8 32 chung zong ah khan kan hmuhmi cu biatak hngalhnak nih luatnak an pek lai ti a ti i cucu a hlawknak hi vawlei cung sui ngun chawhlawn in tah khawh cawk khawh a si lomi pawl khi an si. Minung tam tuk nih daihnak le lawmhnak le hnangamnak hi hmuh an duh tuk ve, a ṭah bak hin an ṭap ko na tein vanchiat ah a cheukhat nih cun a lam an hngal lo, a cheukhat nih cun a lam an hngal ko na tein zei ah an rel lo i la cang tuah lang, hmang ve cang tuah lang timi kha Satan nih a kham hna, an tuah khawh ti lomi pawl kha Bawipa nih kan ca in a thu a rak kan chiahpiak ko timi zong kha hi zawn ah hin a fiangmi kha a si. Cun Psalm number 23 1 zong ah khan kan hmuh i Bawipa cu a kan vengtu, kan tukhal a sinak le kan herhmi vialte a kan pe dihtu. Mathai a ngan 6 a me 33 chung zong ah khan kan hmuh i amah he tiah kan i pehtlaih ko a si ah khin cun tinṭan kha kan van on ve tikah cun Bawipa nih kan herhmi vialte kha a hngalh dih ko timi te zong khi herh vialte, thlarau lei in kan herhmi vialte, taksa lei in kan herhmi vialte Bawipa nih khan kanmah le kan herh ning te khan a kan pek. Mah ka ti tikah cun na duhmi he khan cawh sual hlah. Na duhmi kha na hal in na hmuh lo sual a si ahcun mah he ka duh ka herhmi rak si lo caah si lai ti tu kha van hngal cio selaw keimah thawk in ti kan thazaang vong siseh ti te zong kha van chim ka duh. Atu in chungkhar pumh le Bawipa he tiah naihniam tein khuasak a ṭhatnak hi tampi bak he chim he ka rak duh natein atu zong ah hin Noah hin kaa ṭial ciami tampi um ko na tein khua zong a tlai i hei cu ngol rih kaa timhmi a si lo cah khan tlawmpal te tu hi ka von ngol ko lai i sihmanhsehlaw nihin ni ah hin cun zeitin in dah Bawipa he cun kan i naih lai. A taktak ahcun kanmah nih khin rumro in kan va kawlmi khi si lo. Bawipa tu a kan kawlmi si a kan naihmi tu khi si. Immanuel Pathian timi cu khika Jerusalem biakinn lawng ah khin um lo OCBC building chung lawng an a ummi zong khi a si lo ee. Member ngan pipi le pastor PhD tampipi nih pastor an ṭuannak hmun lawng zong ah khin a rak si lo ee. Kanmah kan inn le kan lo te inn kan cawk khawh lo zong ah kanmah kan khuasaknak kan apartment te ban hlan ah thlam tang hmanh ah khin khua va sau selaw chungkhar kanmah pumpak in Pathian ṭihzah tein kan umnak le amah Pathian thangṭhatnak ka hmun ah kan umnak hmun tu ah khan Bawipa nih cun thlua a chuah ko caah khan cun amah thisen in a rak kan naihmi le a rak kan kawlmi kanmah tu nih khan kan hna chit le kanmah tu nih a lam phih loin zei rel loin um loin nihin ni zong ah Bawipa nih amah naih u pumh le khawmh daithlang hlah u a timi kha innchung khorkhar aa thawkmi tu kha kan hun i rat ti cio lai. Innchung khorkhar kan tuinak, innchung khorkhar kan hmai a panhmi, innchung khorkhar kan i dawtnak le innchung khorkhar kan herzannak tu kha kan hun fonh hna tikah a tuimi, aa ṭhangmi Khrihfabu le Pathian lianngan sunparnak a langhtertu si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si timi te kha nihin ni an kan thazaang si hram seh. Cun hla number kha 303 a si rua tiah ka ruah ko e. Zaangfahnak tein a donghnak bik i kan sak dingmi kha 303 kha nan van kan kahpiak te hna lai i 303 zong cu dir bu tein kan sa te hna lai i cun a dih tik tu ah khan thluachuah peknak le amen voi thum khan kan caan kha kan van hmang te hna lai ti te kha van chim ka duh ka lawm. Duhsah tein dir hna usih. Hla number 303 kha kan sa hna lai. Kei.